Kasang a asak hkrung ai mungga hpe kalang mi bai karan kachyan lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Dai ni, May shata 8 ya, 2022 ning, kanu nhtoi masat laban hta, mungga hte kalang mi bai, tsawra hkrum ga ai kanu ni yawng hte, nawku hpung masha ni yawng hte hpe, kanawn mazum lu na re majaw mung, kabu ai hku re, mungga hpe, Abela mare na hpaji rawng ai kanu num ngu ai ga baw hte, Samuela laika 2, kaba 20, kaji 16 kaw na 22 hta mahta nna hkyen lajang da ai hku re. Lata da ai Chyum daw a shingdu labau hte dai ten na mabyin masa hpe shawng nnan hku na tsun dan mayu ai. Israela mungdan hpe Dawi hkawhkam up hkang taw nga ai ahkying aten re. Rai timung, shi a hkawhkam aya hpe shi a kasha Absalom kashun la ai hpe Dawi hkawhkam hkrum ai. Rai timung, shi a kasha Absalom a lata kaw na bai Dawi hkawhkam gaw shi a hkawhkam aya hpe bai lu zing la re nna, Yerusalem htingnu kaw nga taw nga ai ahkying aten hta, shi a kasha Absalom hta grau na n hkru ai, grau na mazut ai, Sheba ngu ai wa gumlau ai lam hpe kalang bai hkrum katut ai a marang e, Dawi hkawhkam gaw shi a hpyen jau bu rai nga ai Yoap hte share ni hpe, gumlang ai Sheba shanu nga ai Betmahka ngu ai ginwang na Abela mare de, Sheba hpe rim na matu, shi a hpyen jau bu hte share ni hpe dat dat ai lam hpe Chyum laika hta mu lu ai. Hkawhkam wa shangun dat ai maren, hpyen jau bu Yoap mung, Abela mare hpe wang tawn da nna, Abela mare a bum hku hpe npawt kaw na htu gawt sharun kau na matu laja lana shakut taw nga ai ahkying ten hta, Abela mare kata kaw na pru wa ai num langai a lam hpe, Samuela laika 2, daw kaba 20, kaji 16 kaw na 22 hta ka da ai lam hpe mu lu ai. Chyum laika hpe hti yu ai shaloi, dai numsha a mying hpe n ka da ai rai tim, dai numsha gaw hpaji rawng ai kanu num langai re ngu hpe chye lu ai. Dai sha n-ga shi gaw, shi a amyu shi a mungdan jam jau nga ai aten, yak hkak hkrum wa ai aten hta, galaw ra ai bungli hpe lit la chye ai, lit la gwi ai, lit la lu ai kanu num langai re ngu hpe mung mu lu ai. Dai hte maren, dai hpaji rawng ai kanu num a marang e, shi a mare hte shi a mare masha ni mung, jahten sharun, si hkrung si htan hkrum na mabyin kaw na lawt lu ai, ngu hpe, Chyum daw hta mu lu ai re. Ndai hpaji rawng ai kanu num a lam hpe yu ai shaloi, Chyum laika labau hta gaw, shi a amying hku na gumhkawng ai lam hpe n mu lu ai. Rai timung, shi a myit masin hku na gaw, gumhkawng ai lam hpe mu lu ai hku re, kasi la ging ai kanu num langai re, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai Abela mare na hpaji rawng ai kanu num a kasi la ging ai lam sanit hpe, anhte yawng jawm n-gun la na matu, ga saw mayu ai hku re, ngu. Nambat langai ngu na hpaji rawng ai kanu num a kasi la ging ai lam gaw, nden ja ai myit hte tsun shaga gwi ai. 2 Samuela daw kaba 20 daw kaji 16 hta, shaloi hpaji rawng ai numsha langai mi mare na pru jahtau ai gaw, madat yu mu, madat yu mu, ngai Yoap hte shaga lu n ga, Yoap hpe nang de sit sa yu na da, ngu nna tsun ya mi, nga ai. Gumlang ai Sheba hpe rim na matu, hpyen jau bu Yoap, Abela mare hpe wang tawn da na, Abela mare bum hku hpe laja lana htu gawt kau na matu shakut shaja taw nga ai ahkying ten hta, mare masha ni kadai mung shawng de pru nna hpyen jau bu hpe tsun shaga gwi ai lam n nga ai. Rai timung, Ndai mare masha ni yawng a malai hpaji rawng ai kanu num gaw shawng de pru wa nna, hpyen jau bu Yoap hpe gwi gwi tsun shaga ai ga rai nga ai. Ga rai nga ai. Dai lam hpe yu yang, hpaji rawng ai wa gaw Karai Kasang jaw da ai nden marai hpe, jaw ang ai aten, jaw ang ai shara hta, yawng a matu manu dan akyu rawng ai hku na, jai lang chye ai zai byeng ya hte hpring nga ai, ngu hpe mu lu ai. Hibru laika daw kaba 13 daw kaji 6 hta ka da ai hte maren, dai Madu ngai hpe karum ai wa rai nga ai, ngai hpa mung n hkrit nngai, masha wa ngai hpe hpa di lu na a ta, ngu nna nden ja ai myit hte anhte tsun nga ga ai. Ndai zawn re ai nden marai hpe hpaji rawng ai kanu num hta mu lu nga ai. Bai kasi la ging ai lam nambat lahkawng gaw, shada da hkungga lara di chye ai. 2 Samuela daw kaba 20 daw kaji 17 hta, dai majaw Yoap sit sa wa yu yang, dai numsha gaw, "Nang Yoap rai nga n ni?" ngu wu yang, "Rai nga nngai," ngu wu ai. Bai dai numsha gaw, "Na a mayam jan a ga madat la ya rit," ngu wu ai. Yoap mung madat na nngai, ngu nna htan wu ai. Ndai Chyum daw hta, hpyen jau bu Yoap hpe tsun shaga ai shaloi, hpaji rawng ai kanu num rai timung, "Na a mayam jan a ga madat la ya rit," ngu ai ga gaw, tinang hkum hpe tinang shagrit shanem ai hte maren, manang wa hpe hkungga lara tsun shaga ai lam rai nga ai. Dai hte maren, hpyen jau bu Yoap mung, "Madat na nngai," ngu nna bai htan ai gaw, dai numsha hpe hkungga lara galaw ai lam re, ngu hpe mu lu ai. Dai hpe yu yang, tinang galaw shangun mayu ai zawn, manang wa hpe galaw mu, ngu ai gaw, hpaji rawng ai ni a lai ladat re, ngu hpe chye lu ai. Ga Shagawp laika daw kaba 16 daw kaji 18 hta, gumrawng gumtawng ai gaw hten byak ai a shawng e, myit kaba ai gaw kadawng mat ai a shawng e rai nga ai, nga nna sadi jaw da ai zawn, shagrit shanem ai hte hkungga lara chye ai myit masin rawng ai ni sha, awng madang lam hpe shabyin lu nga ai re, ngu hpe, ndai hpaji rawng ai kanu num a mabyin hpe yu yang, mu lu nga ai. 1 Petru daw kaba 2 kaji 17 hta, nlang hte hpe hkungga lara di mu, kahpu kanau ni hpe tsawra nga mu, Karai Kasang hpe hkrit kamyin nga mu, hkawhkam wa hpe hkungga lara di mu, nga ai arawn alai hpe hpaji rawng ai kanu num hta mu lu nga ai re. Nambat masum ngu na kasi la ging ai lam gaw, tinang amyu a ntsa chyeju hte sadi dung ai. 2 Samuela daw kaba 20 kaji 19 hta, Israela amyu hta ngwipyaw lam hkan nna kangka dingman ai jan langai mi rai nga nngai. Ndai Chyum daw hpe yu yang, hpaji rawng ai kanu num a amyu hte mungdan a ntsa hkam la da ai myit jasat hpe mu lu nga. Dai myit jasat rawng ai a marang e, tinang mungdan tinang amyu sha ni jam jau hkrum nga ai aten hta, amyu a ntsa sadi n run ai, tinggen lawt lam n tam ai sha, yawng hpe ngwipyaw ai lam hte woi wa lu ai atsam hte hpring nga ai, ngu hpe mu lu ai hku re. Ndai lahta na Chyum daw hta yu ai shaloi, kangka dingman ai jan nga hte maren, ndai kanu num gaw hpaji rawng ai sha n-ga, dingman ai, sadi dung ai num langai re, ngu hpe mung chye lu ai. Dai majaw, anhte dingman ai wa she dinghpring lu ai, dinghpring ai wa she sadi dung ai, sadi dung ai wa sha ngwipyaw simsa lam hpe shabyin lu nga ai, ngu hpe, ndai mabyin hta mu lu ai hku re. Dai majaw, shada da hka wa, bra wa, ga li ga law byin hkra galaw ai lam gaw, dinghpring dingman ai ni, hpaji rawng ai ni a myit jasat n re ngu hpe mung, anhte sharin la mai nga ai. Shakawn Kungdawn daw kaba 98 kaji 3 hte maren, shi a chyeju hte sadi sahka Israela a nta a matu shi dum nu ai, ngu ai gaw, hpaji rawng ai ni a hkam la ai myit gasat rai nga ai. Kasi la ging ai lam nambat mali gaw, shada da hpe shadum jahprang chye ai. 2 Samuela, daw kaba 20 kaji 19 hta, nang chyawm gaw Israela mare, Israela kanu langai mi hpe hpya kau na maw nga ndai. Yehowa sali wunli hpe hpa rai mayu kau mayu a ta, ngu mu ai. Hpaji rawng ai kanu num, hpyen jau bu Yoap hpe shadum jahprang ai ga rai nga ai. Hpyen jau bu Yoap galaw mayu ai gaw, gumlang ai Sheba hpe rim na matu re. Rai timung, ya shi galaw taw ai amu gaw, Abela mare hte mare masha ni jam jau ai hte du wa nga ai. Mare bum hku jahten jahtum hkrum nga ai mare masha ni, si hkrung si htan hkrum wa ai lam hpe mu lu ai majaw, hpaji rawng ai kanu num gaw, hpyen jau bu Yoap hpe shadum ai. Dai shadum ai ga a marang e, mungga hpe matut hti mat wa shaloi hpa hpe mu lu ai i, nga yang, hpyen jau bu Yoap mung, mare hpe jahten sharun ai kaw nna, shi a amyu sha ni si hkrung si htan hkrum na kaw nna mung koi yen kau lu ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw mungga hta Yehowa hpe hkrit hkrum ga ai num chyawm gaw, shakawn ging ai num rai nga ai, nga hte maren, n kaja ai lam de tinang n hkawm sa ai zawn, manang wa hpe mung shadum jahprang chye ai atsam gaw, hpaji rawng ai ni hta n nga ai, tsawra myit re ngu hpe ndai kanu num kaw na sharin la mai nga. Hibru laika daw kaba 13 daw kaji 16 hta, mai kaja ai amu galaw na hte gam jaw gam ya ai lam hkum malap kau myit. Shing re ai hkungga hpe Karai Kasang gaw sharawng awng nga ai, nga hte maren, hpaji rawng ai kanu num hta dai lam ni hkum tsup nga ai, ngu hpe mu lu ai. Nambat manga ngu na hpaji rawng ai kanu num a kasi la ging ai lam gaw, pandung hpe jasan ya lu ai. Pandung hpe jasan ya lu ai. 2 Samuela daw kaba 20 kaji 21 hta, Sheba ngu ai wa hkawhkam Dawi hpe gumlau sai. Dai wa hpe ap ya myit, shaloi rai yang gaw, dai mare na ngai wa na nngai, ngu nna htan wu ai. Hpyen jau bu Yoap, hpaji rawng ai num hpe tsun ai ga rai nga ai. Ndai mabyin hta hpyen jau bu Yoap a yaw shada lam gaw, Dawi hpe gumlang ai Sheba hpe rim lu na matu sha re. Rai ting, tatut hta kaja wa Yoap galaw taw nga ai gaw, mare bum hku hpe jahten sharun ai, mare masha ni hpe sat nat ai maga de du wa ai. Dai majaw, hpaji rawng ai num gaw, hpyen jau bu Yoap hpe na a yaw shada lam gaw, mare hpe jahten nna, mare masha ni jam jau na matu n re, na a pandung gaw, na a hkawhkam hpe gumlang ai Sheba hpe rim na matu re n re i, ngu nna pandung hpe jasan ya ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai lam hpe yu ai shaloi, hpaji rawng ai num a marang e, hpyen jau bu Yoap mung shi a pandung hpa re ngu hpe asan sha bai chye myit chye sawn ai a marang e, Abela mare hte mare masha ni hpe jam jau n jaw ai sha, shi a yaw shada lam hpe mung awng dang ai hte lu galaw ai, shi a hkawhkam wa shangun dat ai lit hpe mung kangka ai hte gun hpai lu ai, ngu hpe mu lu ai. Dai hpe yu yang, hpaji rawng ai ni gaw pandung de du wa lu hkra, woi awn chye ai atsam hte hpring nga ai, ngu hpe sharin la lu ai re. Dai hte maren, anhte a asak hkrung lam hta mung, yaw shada lam gade kaja ai rai timung, galaw ai ladat n jaw yang, kaja ai pandung de n du wa lu ai zawn, n byin ging ai manghkang ni law law hpe mung shabyin chye nga ai, ngu hpe mung, anhte dum hprang ra ga ai. Ga Shagawp, daw kaba 31, kaji 26 hta, Shi n-gup hpaw yang hpaji ga pru nna, shi a shinglet n gaw n wai tara tsun nga ai, ngu ai atsam gaw, hpaji rawng ai kanu num a kasi la ging ai lam rai nga ai. Kasi la ging ai lam nambat 6 gaw, hpaji jaw ai ga madat hkam la chye ai. 2 Samuela daw kaba 20 daw kaji 22 hta, shaloi dai numsha gaw shi a hpaji hte maren, mare masha ni hpang de wa nhtawm, shanhte gaw Bikri a kasha Sheba a baw daw la nna, Yoap kaw kabai jahkrat ya ma ai. Ndai Chyum daw hta, hpaji rawng ai kanu num rai timung, Abela mare masha ni a bawng ban ai ga, hpaji jaw ai ga hpe atsawm sha madat hkam la ai sha n-ga, mare masha ni hte rau rai nna bungli hpe jawm galaw chye ai a marang e, mare hte mare masha ni mung myit ru myit tsang lam kaw na lawt lu ai. Hpyen jau bu Yoap hpe ga sadi jaw da ai hte maren, gumlang ai Sheba a baw hpe mung aloi sha Yoap a lata de ap kau lu ai lam hpe mu lu ai. Dai lam ni mahkra gaw hpaji rawng ai kanu num a madat mara chye ai a marang e hkam la lu ai chyeju ni rai nga ai. Dai hpe yu yang, madat mara let hkan nang hkan sa chye ai lam gaw, myit hkrum ai lam hpe shabyin nna, myit hkrum ai lam gaw awng dang ai lam de woi wa ai, ngu hpe sharin la mai nga ai. Ga Shagawp daw kaba 19 daw kaji 20 hta, hpaji daw ai ga madat la u, sharin shaga ai ga hta la u, nga hte maren, hpaji a npawt gaw madat mara ai lam re, ngu hpe shadum nga ai lam rai nga ai. Hpang shadum na, hpaji rawng ai kanu num a kasi la ging ai lam, nambat 7 gaw, mai kaja ai hte n hkru n hkra ai hpe dang lu ai. 2 Samuela daw kaba 20 daw kaji 22 hta, shaloi she shi pahtau dum nna, masha ni mung dai mare nna tinang nta de wa mat ma ai. Yoap mung Yerusalem mare de hkawhkam hpang de bai wa ai. Ndai mabyin hta, hpaji rawng ai kanu num a marang e, hpyen jau bu Yoap mung Dawi tsam dat ai lip hpe awng dang ai hte gun hpai lu ai. Dawi hkawhkam a gumlang ai hpyen Sheba hpe mung atsai awai apyaw sha sasan kau lu ai. Karai Kasang a sali wunli hte Karai Kasang a amyu masha ni hpe jahten sharun ai kaw na mung, hpyen jau bu Yoap koi yen kau lu ai, mare masha ni hte mare mung jam jau hkrum na manghkang kaw na lawt lu ai. Sheba ngu ai manghkang hpe mung Abela mare masha ni apyaw sha sasan kau lu ai lam hpe mu lu ai. Ndai lam ni mahkra gaw, n hkru n hkra ai hpe mai kaja ai hte awng dang la lu ai kanu num langai a hpaji rai nga ai, ngu hpe anhte sharin la mai nga ai. Roma laika daw kaba 12 kaji 21 hta, mai kaja ai hte n hkru n hkra ai hpe dang kau u, nga hte maren, kaba ai manghkang hpe kaji hkra, kaji ai manghkang hpe pri nyem hkra, galaw chye ai lam gaw, hpaji rawng ai kanu num a kaja ai ningbaw ladat re, ngu hpe anhte hpe sharin ya nga. Hpungdim hku nna, anhte Wunpawng myu sha ni hpe Abela mare na kanu num zawn, woi awn lai mat wa sai kanu ni yawng, matut nna anhte hpe woi awn nga ai kanu ni yawng a chyeju hpe myit dum shakawn let, dai ni mungga hpe hkap la madat nga ai kanu num ni yawng hte anhte yawng mung, nshang hpe n-gun hte kyit nna, lahpum ni hpe lapyin sharawng lu ai kanu, matsan mayan ni hpe lata ladawn nna, kawsi hpang gara hkrum ai ni hpe karum lu ai kanu, htoi du ai pyengdin zawn nhtoi jahtoi ya lu ai kanu hte, mare chyinghka hta shakawn ging ai hpaji rawng ai kanu ni tai sa wa ga, dai chyeju atsam ningja ni hte hpring tsup wa lu mu ga, ngu nna, dai mungga hte n-gun jaw lajin dat nngai law. Tsawra ai kanu ni yawng hte nawku hpung masha ni yawng a ntsa, Karai Kasang ngwipyaw simsa ai chyeju hte tut e lam woi bau sin nga u ga law.